Zauzian. Sinpui Zauzian. Kazei luang kailou the. Karam zianlou ai makum ngam thui la. Ma. Apum tan akhuan neipui kam thuan bam si. Thuan kim thui lak e, Srinmei Jisu Zauzian. Zian matna. Aniu ta kau bam e. Zianmei guay akhou guang o, guanglou o. Ai zaeng tithaklou ni. Karam zianlou ai makum ngam thui ma. Apum tan akhuan neipui kam. Thuan kim thui la, Srinmei Jisu Zauzian. Nang zau kari paro. Nang khuay guay tei guaklou puni. Twna zianna sa e. Karam zianlou ai makum ngam. Apum tan akhuan neipui kam thuan bam sini. Srinmei Jisu Zauzian. Dihmei guay sak zauclo. Kaganv hei Ravguangc, Ravguangc the. Nuhloupui ganv khou. Gui gay san gaymei e. Karam zianlou ai makum ngam thui ma. Apum tan akhuan neipui kam thuan bam sini. Thuan kim thui lak e, Srinmei Jisu Zauzian. Tei ai taanc dat mak khe. Srinmei daihmei neihlamei nai. Srinmei neihlamei nai. Rey khou samei lat ai sa dat mak khe. Ai puan than khou tei rui. Srinmei daihmei neihlamei nai. Rey khou suanmei lu ai suan dat mak khe. Srinmei. Ai puan than khou tei rui. Srinmei daihmei neihlamei nai. Ntaw Khrista khou nang guang mak ge thei. Nang tingkauh sang tei man puni. Ai puan than khou tei rui. Srinmei daihmei neihlamei nai. Backstage report sw la announce lou ta. Ai nam lou ta. Thanks lou ta. Ai lou ta. Mister Gainam Pamei, Mister Gainam Pamei, nang mi tuang khwan hei swlou tei back Kapmei nai lak khe. Tingkauh khou. Khoutei ryanra nai lak khe. Khou, khoutei ryanra nai lak khe. Tingkauh khou. Khoutei ndap tari nai lak khe kathumh. Tingkauh khou. Khoutei ndap tari lak khe. Tingkauh khou. Khoutei mei nai lak khe kathumh. Tingkauh khou. Khoutei theihmei nai lak khe. Khoutei theihmei nai lak khe. Khoutei theihmei nai lak khe. Tingkauh khou. Lauziu na rui ganv bam e. Lauziu na rui ganv bam e. Lauziu na rui ganv bam e. Tingkauh khou. Lauziu na rui ganv bam e. Lauziu na rui ganv bam e. Tingkauh khou. Jisu guang dat zai puni. Jisu guang dat zai puni. Jisu guang dat zai puni. Kau thangc rui Jisu guang dat zay puni. Jisu guang dat zay puni. Kau thangc rui Sana puipu tat reymei. Sana puipu tat reymei. Mei. Ariu ni. Sana puipu tat reymei. Ariu ni. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Tuan bam ni. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Tuan bam ni. Nzianmei, maansei kaguay mi tuang hall khou tawalou kani thei. Nang tuang phone tuang thei rui na request swna bam e. Mage. Mage ngam. Kingo. Hello. Kungliangmei akhou nai cho? Ravguangc khou na nang lwm pwkhou, kalarian khou nganglou tan ngam puni. Bible khou thanna nai e. Suai dat lakmei larian e. Kakhang thu khat sini mak ge. Ngam lakmei twmei ti hei, kamei thu thay zat mak ge. Rui kabiak liangna, kalat khou lwm chang pwkhou, mak ge ngam makmei twmei. Ravguangc khou nang lwm pwkhou, mak ge. Kalarian nang lwm pwkhou, kingo Ravguangc than bam e. Kunglangmei akhou nai cho? Ravguangc khou nang lwm pwkhou, kalarian khou nang nganglou tho. Ramguayna tan ngam puni. Ana de. Twmei kalarian e. Nang lwm thu kalarian hei nang khang rui tiilou ti the. Tan ngam lakmei srimmei taanv, kamei taanv khang dialou the. Kalat hei suai zat mak ge twmei niw thanna thay e. Mak ge ngam makmei twmei. Ravguangc khou, mak ge ngam makmei twmei. Kalarian nang lwm pwkhou, kingo Ravguangc than bam e. Kunglangmei akhou nai cho? Ravguangc khou na nang lwm cho? Kalarian khou nganglou tho. Ramguayna tan ngam puni. Ravguangc tuang latryan guay hei kasal runsei e. Lwmsimei pingmei puan liu ranna liu guang pwkhou, kalatryan guay khou lwm tho. Ravguangc tu suai makmei e. Kamei rui aniu ta damclou, kabaanc khou ram guay nai e. Mak ge ngam makmei twmei. Ravguangc khou nang lwm pwkhou, mak ge ngam makmei twmei. Kalatryan nang lwm pwkhou, keng o Ravguangc than bam e. Kunglangmei akhou nai cho. Ravguangc khou nang lwm tho. Ram guayna taanv ngam puni. He zian hei. Akhang rui e, khangloumei tei. Guangna thuanc ku di kho. Niw guloumeipu ta. Kata thuanc ku mak ge thei. Neihlamei mak ge. Kandih phuat ta ai phu khwan e. Kandih lungcchungpui bam mak ge. Hei kandih rui ata tineihla ngam mak ge. Zauzian rui ata kau. Han guang dat khang kau e. Zauzian hei. Akhang rui guangna thuanc ku di kho, niw guloumeipu ta. Kata thuanc ku mak ge thei neihlamei mak ge. Ai han guang dat the ai nang pam khou. Ai rui huayneymei guay nang rui dawlou e. Alum khou tiilou e. Tingsaeng ringmei latryan. He sri ne katuang zauzian hei. Akhang rui e, khangloumei tei. Guangna thuanc ku di. Niw guloumeipu ta. Kata thuanc ku mak ge thei. Neihlamei mak ge. palou the. Meic guay gut nuh khang ringhpui sang laalou the. Poubauhmei ta thuan e. Kaguan ti guay sw diu. Poubauhmei ta thuan o. Meic guay neihla kan diu. Heipung Ravguangc khou na Jisu paan rui. Kata thuan o. He zay rui liuloumei, thuimei, thuakloumei. Nung Huaydaihpui mei sini lwmlou sang mei. Kuakloumei kiu Jisu khou rui laa tow e. Poubauhmei ta thuan o. Kakhwan dih guay sw diu. Poubauhmei ta thuan o, Jisu paan rui. Kata thuan o, kamei taanv dai talou the. Niw khou latlu. Kanac Jisu paan aniu zang gay dai e. Srinmei niw guang Jisu ta how pui nungc ke. Poubauhmei ta thuan o. Poubauhmei ta thuan o. Meic guay neihla kan diu. Kata thuan o, kamei taanv dai talou e, talou the. Tingkauh thangc dingna bammei aniu Pu, nang zanc hymdaih ta thuanc ku e. Nang rui zialou khana sai e aniu khang, tingthan neimei gaymei kati than tilou. Service gaymei laalou the, kala ni laalou the, Hello, hello, hello. Tingdin tuang tuang ganv ni laalou. Ringhpouc Ravguangc, nang baanc khou selou e, nang rui kaipouc twna khalou o, Poubauhmei. Khalou nimei, akhatni kage naimei lula sualou nimei, kamung guay khatni kaipouc khou nang khalou o. Aniu kani mbaanv pumc zat tei pumc swna aniu ding than bam khwan se, aniu daeng khou nang tuang baanc sa rui ding chamlou, zian nunc tuang lungning kakham ni laalou o, Poubauhmei. Nang tuang ni kaeng ta zauc keylou, nang bam duanglouna, thowkumh maansei lungning tanna bam guay ti kalai lwm makmei guay ti lwmlou dat khang nang tuang gaychamv khou rui laatowmei tuang kuang ganv sw di khang na rui suaihiamlou o. Hei pi tuang kuang ganv hei kaw sa bu tanna luailou makpui san khou, nang baanc sa rui gaylou o, ringcsuangmei kaipouc, Jisu zanc khou nai tuang the, Jisu zanc khou. Amen. Praise and worship team, zay sui na zayloumei, khatni aniu tuang laanc patmei tuang ravsuai, sui sui na suailoumei, aniu tuang pastor kaniw guay khou, aniu tuang suaihiam bum nai sw. Tau tu mathangc ta kai dar kho, tau ta kai ni tuang mung hei ai huna pa kalou rey puni. Tau mathangc ta kai dat khang, Nugailulu Mary Immaculate Church Choir, Singkha Ganv Committee khang, song present, Duangay Lasa, Sangdailun, Chunchangphuam, Assam, Nugailulu Women Society, Dai Baptist Church. Bible siam pamei, Chadelung Panmei, Deacon, Dugailong Baptist Church. Gaychamv Chamdenpou. Latpy, Khrista khou suina padeih, kakhou ai nthuih the. Piangmei ravsuai, tau ta kei nunc tuang duan the. Kumna tau, mathangc ta kei ra kho, Nungaimei lu. Ta thuakloumei Ravguangc. Mi tuang lu hei, aniu bammei, meic guayna ra thay bammei ti e, kamei ruina, sei kum 2020 katuang taanv tinmei azuh guay ta galou ruina hei lu hei Passover khou swan khang twna kamei ra compose swloumei tuang lu. Aniu mi lu hei swan sui swan gay ngam pu lak ge, kummei cho tiki, nzianlouna guang bammei mansei kaguay, kaba ta Jerusalem kamei tini, maansei sing sing hu khou thuanc ku ding the, Mary Immaculate. gaymei guay rui, katow Ravguangc hu khou, aniu masai guay hu khou, sasuina saloumei, Immaculate, ma kakha khang, pundinglou puni thei, tu kakha na bam khou tei aniu khang, nu presentation, pena, suan khang chandan nang bam the. Che, che nai de. Nai de. Tau thu, sengkha khang kalumlou ni tei, Thundau Tau Gangmei, Deacon CNCC, kamei guanglou puni, kumna huayney kha khang kalumlou puni tho. Thanmei, Ravguangc lat tingchumlou tho. Bai taanv tan khang, khatni nang khou naimei tei zanzina thaengpui puat pat tu e. Ravguangc ta chakhwang swna guayna He, Tingkauh Ravguangc, kandih kaguay ta damcloumei, tingpui katang khou na bammei, khatni kandih kaguay ta khou na bammei tingpui guay, Ravguangc, kaipouc guay kaipouc, khatni tingdai tingdai kaguay kalou bammei Ravguangc, nang hei aniu khang pey gay e. Asei kau mei tingmik khou, Ringhpouc Ravguangc, kum 2025 January kabu khou hei, tingdai tingdai kaguay, aniu datna, Ravguangc nang ta aniu Ravguangc sw kani the, nang ta aniu kalum kani the, nang ta mei khou laloumei tuang tingmik the. Ravguangc nang ta zindaina sw kandiu, ma tuang tu, tau hei finance tuang committee khang alamloumei, tau suang loumei, khatni ngai bam pi swna swloumei, khatni na duimei zayna bammei, khatni baibaihmei sw tang khou twna diulou twna, lak buna talou bammei khang ta, Ravguangc tuang suaihiam pu tak tammei le tinailouna pu o. Ti tuang senduam hei kakhou kakhou, kati kati na naina khwan sini, kachun kariulou tu the, Ringhpouc Ravguangc tuang committee twna, kage nai ram khou silou dat kani khou, mi hei nang baanc pat dai tuang silou the, Ravguangc nang rui na sinduang, suina sinduanglou pu, kage nai ram khou silou khang, sintiulou khang, nang tuang suaihiam ma, pakalouna bammei, kaguay ru kani nang tuang siam bu daina silou pu, kani ryanra lak buna kakha na tan bam kaguay, nang tuang suaihiam tingthiu ta tikailouna pu o, kamei tuang the. Ai khou ai liang liang rui na, kaguay mei thin ni sw rui na, na si pu si. Amen. Thangc ku the, ni tuang deacon, sengkha kha bam tei kumna continue sw kei tho. Kumna khou tang thangc ta kei dat khou, Sandailun Chunsa. Gaymei tingzin twna mata than tang guay. Tingzin. Kasa, kasa. Sandailun kuang bam hei. Khou rui na, aram rui na, Sandailun kuang gay mai the. Mi hei bam bai bai hei rui na, Sandailun rui na, mi mei gaymei. Nang thei kara khat ta, lam na. Relationship na bam khou. So, salou tu tu tu. Aniu ta khwang na, lei ngam khe, zang khe padi khe. Aniu ki by chance tu ki tu, lou da na. Aram Sandai khou kuan de. Ata tu bai bai, han talou bammei guay. Tui na guang na guay bammei guay, thau cho twmei thay bammei guay. Gai khe. So, na. Aram Sandai tuang nam duan khou, nam khou, nam kadai ka bam khou. Sa bammei. Aleng ni tei. 1970 crack tu. Pai bammei tuang luan guay. Si hat tu tuang. Rap bammei. Mi ti kaleng ni mai guay. Mi ti refine sw la, filter sw la. ta tan dai the, twna pat bammei tuang event ni guay hei twna Ravguangc tuang thi tiilou the. Kum ti zaeng rui, mi tuang situation bammei tuang taanv duan guay, khatni mission duan guay the. Khatni individuals azuh guay rui, mi tuang organize bammei khou tei, guayna tuang lungning tei, gay, kai kai duan, chairman nunc rui, pastor nunc rui, individual mi khou tei, mi rui support tiilou ya tu. Ravguangc rui ni tei mi khou tei, layna dualou ya tu. Kum ni sw kan diu twmei tei, Ravguangc rui mi tuang timing di tiilou ya tu. Kaniw tuang brand aniu khang gay gaymei speaker, ramei tau khou, mi tuang program khou main speaker khou loumei hakna, aniu khang gay tatna diu khang, Ravguangc tuang guangcdic khou daic thay cham bam diu khang nai puni the twmei hei, mi khou lung gaymei nai the. Sw patni hei, tat kamei ganv khou, kum bammei tuang the twna, sa bammei khou twna, sa bammei, aram chan dai. Kang khou zauc the. Chandaimei tuang nature, chandaimei tuang moral hei. Put zauc the. Gay gayna khat tei nai suang makmei nai tei. Kum gay guang na kum. Nai, suang kumna chak pare. Mi khou tei, tingthang, si si, ni salou khang thay e. Hei kumna lungc guang ganv khou, simei gaymei, andi khou, mei, kau daimei tuang puna lungc guang ganv khou, guang khat kai duang sini, kuang kan ua, gay kan uamei tuang, mi tuang nature tei, aniu khou mi tuang spirit ti nai tuang twna, mi kummei tuang palou sini, gay kan thaymei tuang, hei ram re. Champui chamzak khou, suni ganv khou, karam re. Mi tuang luan khou tei na, aniu hei. Lat pan lu pat ni, aniu ram tuang suanmei, kabam ni, aniu thay thay. Khou kai khou tei na, aniu suaihiamlou twna, tei na ni ra. Ting ra, ting, ting, ting ra, bam bam gay ni. Huli, tat na tuang, aniu pat. Kre, kre pat. Guay, na bu, pat thei, ting ma ni. Aram ni tuang ta the, twna, ni tuang Ravguangc hym. Israel ni nunc na, kaniw tuang Zionist nation restore sw khou, kaniw tuang government sw bang, kaniw tuang rimei recruit swmei tuang lat tha. Masada bou kei ta ra. Masada tei hei Israel ni tuang, Herod na kasiamhloumei tuang khat kani. Kiuna riak chanei bam khou tei ganv chanei ni tei galou dukmei tuang. Israelmei mi khou tei tuaymei tuang khou tei. Masada bou kei dat lak khe twmei tuang. Lungding, kasam. Suaihiam, mi tuang Ravguangc tuang hymdaihmei khou tei. Kaluan thau dat lana, Ravguangc rui na tina filter swloumei tuang dui, piu nuhmei tuang zaeng khou rui kaganv hei. Saengna, ha khatni kaganv hei limit na tiimei thei layna, mi tuang guangluang kathumh padeih pat mak khe. Church kathumh padeih patmei. Chaengdai Namzuan tuang. Kaniw rui karamhmei khou ta Ravguangc rui na nzuanlouna taanc pan thui the. Mi khou hei duan gaymei lou khang luailou khang thuanc ku the. Chaengdai nunc Chunsamphuam Asam Paipouc rui na duan gay lasa tei sasuina suaihiam gayna naimei sw kan tho, chwncham lungchammei mbumei naimei sw kan tho, mataw mathangc ta kei dat ra kho, nugaymei lu. Kum tana bammei da khou announcement khatni tiilou ni e. Patmei khou tei, thowkumhmei laatowlou mak nakmei nai thei, laatowlou nak makmei nai thei, kabang khou tei dingthaulou pui thei, usher nunc ta guangmei ganv khou tei, kumna laalou dat pu o twmei tei. Suanna thuan ku nai bam ni ma. Zan khou, aniu kalummei nang ta dai, mei ring bam zaeng le nsa, zaylou e zaeng, akhat tiilou e nang baan tanmei rui. Nang zan thuan ni he guang kang nan mak ge. Thuan ku e ngam rimei guang ding, kaguang guang pang khou nang mei guaymei swlou o. I pu rey liangmei o, niw ring bam kaipouc nang na de, aniu Ravguangc. Thuan i manu e, manu e, ring ngamei guang ta, ring ngamei ngam ta thuan ku di. Nang ngam dai, nang ngam daimei Thuanc ku the, Women Society, Singda Baptist Church. Nangniw guayna khou kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw kan diu. Kumna mathangc khou takei dat ra kho, ta thu aniu khang sini, nang tuang ganv tei kumna lan zurlou pw tu khang tithaylou tuang the. Khang bebet patlou nimei, aniu tuang deacon Chadelung, deacon, Duigaylung Baptist Church, kamei guang pat. Guayna rui na, zauc chamlou khang, khatni king chamlou khang, John verses 14 to 17. Ai rui nangniw ta, nangniw hei apam e. Ai rui nangniw ta bangc kau dat mak khe. Kalam thu, bangc thu, kakaipouc rui taanc bammei tei thay mak ge. Nangniw rui ata kapa tu hamh e. Nangniw tatna kathai, tingsaengna, tingsaeng nai bam nimei thay nthai khang, ai rui nangniw ta kapahlouna langlou tuang e. Kut khat khat ta nzian o, nzian o twmei, twmei hei alat akhatni zauclou da kho. Rom, Rom chapter 10 verse 13. Kalam thu, Poubauhmei ta kathuicna khou, Ravguangc tuang siam naimei sw kan tho. Gaymei tingzin. Su. Hei tu gay tap tap the. Gaymei tingzin timei za de. Kahak e, peyna khanei lai. Ravguangc tuang suaihiam sing tei khat khat swna makumhna, chakna, kalungning kalungning khou Ravguangc ta thuanc ku bam khwan e twna lwm gay e. Sa swanna bammei ganv khou, Makumna, Ravguangc ta thuanc kuna, heikumna dungc bam tuang e. Mei khou hei, aniu khang nai bam khang, Chaengdai Namvzwan twmei tuang the. Kalau puk maengmei, kabam kazi thay makmei, ruan pat ruan gut, chaengdai tuang namvzwan kabam gay kamei, kung kamei bam, Ravguangc rui na tiilou e. Mi rung khou chaengdai namvzwan khou rui lungc pat pat swna tiilou dat the. Tau hei ramdui gaymei Ravguangc rui na, kaipouc zin adih kam dai kan tu cho twmei hei, ramdui gaymei khou tei, kikta, gaymei na ram nga, gayna ni sa pat de ri ci. Assam khou ni bam, nangniw kikta, zikzay nunc sai padik bam tuang the. America, UK, kikta, sai lung tuang the. Mi hei Ravguangc zauzian e. Mei lung kha ngam li pey twna, kai bammei hei ni, Ravguangc tuang kaipat swna, suaihiam ling sw thangc kai dana, ai hei ni, nangniw tuang kikta khat swna, lungc guang the. Aram chaengdai namvzwan mei bang khwan ni tha, sai timei hei, akhang thu, nai lakmei tuang e. Damclou gayna, kapey tei hei ni suaihiam swna, apou ram khou, nangniw ding khou, sai hei, ding bam tuang the. Charynmei Ravguangc zauzian paan e. Thuanc ku mak nga bam nga. Ravguangc ta thuanc ku khang kaganv tiiloumei, lungning sing hang rui na ku the twmei tuang la sa, salou khang kaganv tiiloumei tei Ravguangc tei, khatni committee ta kaluai gaymei hei,